Юмахсен каруҫҫелӗ тата пӗр пек пулма кирлӗ мар. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче пӗр вӑхӑтрах тӳрех икӗ фестиваль иртрӗ. Унта Тутарстан, Беларусь республикисенчи, Белгород, Владимир, Волгоград, Киров, Кострома облаҫӗсенчи, Мускав хулинчи тата Алтай тӑрӑхӗнчи пукане театрӗсем хутшӑнчӗҫ. Юмахсен каруҫҫелӗ фестивале Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ виҫӗ спектакльпе хутшӑнчӗ. «Лир патша», «Муха цокотуха» тата «Шурӑ кушак». «Лир патша» спектакле сцена ҫинче кӑҫал пӗрремӗш хут кӑтартрӗҫ. Унпах фестивале уҫрӗҫ. Пӗрремӗш хут ӗнтӗ ҫак фестивальте пирӗн урамри театрсен фестиваль те пулчӗ. Ҫак хула кунӗнче, ҫак республика кунӗнче тата ытти канмалли кунсенче нумай театр урамра хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑнах та хӑйне евӗрлӗ ҫав тери Мӗнле калас, кӑсӑклӑ спектакльсем пулчӗҫ. Уйрӑмах ҫав шыв ҫинче ирттернӗ Костромара килнӗ спектакль ӗнтӗ. Тумтирӗсем те ҫав тери илемлӗ. Тата ман шутпа, шанас килчӗ ҫак фестивальте курнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен урамри театрсем аталанса каясси. Кострома облаҫӗнчи пукане театрӗ спектакльте чи лайӑх юрӑ-кӗвӗ номинацинче ҫӗнтерчӗ. «Лир патша» спектакль вара чи лайӑх сценографи номинацинче палӑрнӑ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче 2019-мӗш ҫултанпа сывлӑх енчен хавшак ачасемпе ӗҫлеме студи уҫнӑ. Ҫавӑнтанпа эпир вӗсемпе пиллӗккӗмӗш спектакль лартрӑмӑр ӗнтӗ. Кӑҫал эпир Левтина Марьен юмахӗпе «Мухоморша» ятлӑ спектакль суйласа илсе лартрӑмӑр вӗсемпе. Вара эпир «Лучший ансамбль» номинаци выляса ҫӗнтерсе илтӗмӗр. Пӗр пек пулма кирлех те мар фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – пӗр-пӗринпе паллашасси, ҫынсемпе хутшӑнтарасси. Вӑл кӑҫал саккӑрмӗш хут иртет. Эпир килтӗмӗр кӑна кукол театра. Пире килӗшрӗ пире. Дай бог вӗсене здоровья. Килмелле пултӑр, тепре килме тӑрӑшатпӑр килме. Питӗ кирлӗ фестиваль, мӗншӗн тесен ачасене вӑл савӑнтарать, вӑй-хӑват парать, малалла пурӑнма, ӗмӗтленме ҫулсем уҫса парать. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче кӑҫал пӗрремӗш хут куҫпа аптӑракансем «Муха цокотуха» спектакль курчӗҫ. Вӗсем ӑна хӑлха виттипе итлерӗҫ. Ирттернӗ фестивальсем сывлӑх енчен хавшак ачасем валли ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлессе хавхалантарма шанаҫҫӗ пукане театр ӗҫченӗсем.